Salam oras madhita saluhna Huria ni Tuhatta na ni holongan ni Tuhatta Yesus Kristus maing kota maparanggota isa darion alanido jumolo mahita matangyang nahohot. Amin. Maredehita sian bukit de 500 pusada ayat sada satu tolu di ayat nabatuluhon rim mahita jongjong. Hite gor ni de bata ama dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gor ito di purbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Na mamulis do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana alay na miyaro di saliling nililing nga do na mangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahira ali Tuhan di bata jala amanami say urupi mahami asa unang madeli hami ujuro hapugusot tuhami jala asa unang magopo ubahin hami sileon-leononmu na denggani ujuro pasupasum tuhami pramoti mahami asa unang marpos niroa hami tu arta na dihasianganon lehot dihami hapurseaon asa dohot hami perjabar disteanon ni akka na porsea diho
Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Maret dei tasian bukit de 115 ayat sada rodi 2. Tuhan dewata, saya terima daging kotor di kami, hidup kami, Tuhan kami, saya pasti kami unsuri. Yesus Tutu Raja Naburju Sai panua kondename Siapa dosa unami Pasu-pasume Avion suri. Tangion hamu mapatik di debata di minggutta sadarion imasian patik popaton dohot lapatanna songonon ma didok disi patik popaton ingot hamu mapabadiaon ari minggui ina ono mari maulah hamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah di batam doi. Dan jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro di pinahanmu ro di pangisi ni hutani halak pe namangibati hutam ai dina onom ari ro di top paribata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni Ibahin ido bahen na di pasu-pasu di bata Jehovah hari paradianani jala di perbadiai dia do lapatan ni ordo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata ikon badiado hatani di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ima sahatna atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon patik nai ali buat dibata sai parkuy mahami mangulahon naupar tu patik ni amin. Maret dehita sian buku di 104 ayat 1 2 di ayat 2 hondim mahita jongko.
Tatopoti marusatta nagudangi diarupan ni dibata martangi yang mahita. Ali Tuhan dibata amanami na marhiti-hiti anak kahulungan ni Roham. Saya asyi maroham dihami akka na mangarsak kudusan nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami asisan idosa nami. Lehon matuhami todim na badiyai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami makapursiaw laho manggotapon nasa dusa dohot roha portibion. Asa hupasatami diri nami tuho gabian namang Sabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan idu sabda. Songonodo hatan itu hat Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalana sorat. Upasonang pehamu. Buat tamu maawak kutu hamu. Guruhon hamu masian au. Aina labok doau jalana serep marroha. Asa rapotan hasonangat kodimuna. Aina labok doau gaktu jalana yangdo. Dohot nahu parporsapton pasangapon mari debata nadigitjang amin kudul mahamu maret dehitasian bukwede 120 ayat sada rodi 2. Sabigi mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadari kori. Dunginin na jahu bamatu si Musa songonon. Nunga hubege parungumuton ni hal Israel butonga mahamumangan sagu-sagu asasung di botohamu Tote tung ditutup do parsarwani jala manogot nai marpeahan nabur humadiang parsorani. Jadi dumanaik nabur marpeahani ida anadong adong marara isi ni halon songol batu ni bodi natata mek na idoho dihulna. Jadi dung di ida halak Israel akadidok bema tudonganna manhu ahadoi aindang diboto nasida manang ahai alai nin nasi Musa matu nasida
Ima sagu-sagu na nilehon di Jehovah Tuhamu bahe si panganon. Butima hata ni tonan ni Jehovah. Papunguhamu masyani galu marguru itu na panganonna. Sasuluk sasahalak. Marguru tu bilangan. Jadi di bahen halak Israel ma songoni ado alai dumi solubi. Dia bungu nasida. Ima sahatna martua do akan at mangiun hatani di bata jala na peopsa maret dehitasian buku de dua tidakon mahata hapor siyaw tay so nahina tidakon idong atta sa hapor siyaw di sadokor di mahita aw korsea di debata Jehovah ido ama pertugo na suatu dosa nat mapalangin dortano aw korsea di Jesus Kristus anak ini bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria nagagagaya siya toti forbadia adola sohabubuan ido tuharta na tumaon na birnit lahu kultus siya muni debata Jehovah amanay pertugo na suatu dosai disime bana pe mamulak suhon kanhon manghumi halak na manguldo na mate au korsea di toti forbadia jala dong sa dia Budia hakapan halak Kristen akan badia do dia kesan dosa. Amin. Betul mahamnya. Titing Uria. Holongan ton di hari Minggu lasmi rohaon marpungu hita jala horas madiaka naro madohoti parmingguon ditikion dihamu saluhuna tapuji ma debata mulateon disaluhut pabahenan na nadenggani alasai toktong do diasi ni debata hita marhite akka pasu-pasuna. Jadwal pelayanan minggu manang aktivitas minggu mardalan sesuai natar surat di warta goarni minggu sadarion ima minggu pasiahon dung trinitatis topik mingguta mangaraduti hasadaun nitodi manang memelihara kesatuan roh parjolo parmingguon pinabotohon tuhita saluhut ruas nihuria parmingguon diberlakukan lockdown sesuai surat PPKM anjuran pemerintah parmingguon anak sekolah minggu nang nama godang marminggu mangihuton online
manang YouTube sian bagas tabe. B. Pinangido tu saluhut aka perhobas di gereja asa tetap taat protokol kesehatan dan 3M, asa toktong di bagasan hahi pasok kita saluhuna. Napaduahon marturia. Pinabotohon tuhita saluhuna marningot situasi kondisi lockdown gereja di baheni. Acara liturgi permingguan toktong disagi situa tuganup ruas marhite harotas acara nang WhatsApp. Asabui madohoti permingguan online di patupabema akka pelean bulanan pengucapan syukur nang akkana asing di pasahat marhite manang di nang permusik